Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer notre premier cours, la digestion et l'absorption pour troisième année collège. Donc, Inch'Allah, في le cours, غادي نتعرفوا على عملية الهضم et on va voir le devenir des aliments dans notre corps. Alors, commençons par le premier chapitre. Donc, transformation des aliments en nutriments. Donc, غادي نشوفوا شنو كيوقع les aliments qu'on consomme et comment se fait leur transformation en nutriments. C'est bon? Alors tout d'abord, on va commencer par une petite définition et on va connaître ou là, غادي نتعرفوا على ce que signifie le mot aliment. Le terme aliment. Alors, les aliments sont composés de lipides, protéines, glucides. Ces molécules vont être transformées au cours de la digestion. Les molécules issues de digestion constituent avec l'eau et les sels minéraux les nutriments. Les aliments ne contiennent pas les mêmes composants chimiques ni dans les mêmes quantités. Alors, qu'est-ce qu'on va comprendre? Alors, les aliments, هما les lipides, يعني دهنيات, les protéines, protéinettes et les glucides, les sucres. Donc, les molécules, كناخدوهم quotidiennement dans notre alimentation. C'est bon? Donc, les molécules, غادي توقع ليهم des transformations, غادي يوقع ليهم واحد les changements au cours de la digestion, يعني على طول عملية الهضم. Alors, ces molécules issues de la digestion constituent avec l'eau, يعني الماء et les sels minéraux الاملاح المعدنيه les nutriments. Donc هادو هما les nutriments. بغينا نعطيو une définition des nutriments. Donc sont les molécules issues de la digestion, bien sûr avec de l'eau et les sels minéraux. Donc les aliments ne contiennent pas les mêmes composants chimiques ni dans les mêmes quantités. Bien sûr, chaque aliment est différent de l'autre en ce qui concerne la composition chimique et la quantité. Parce que الأكل ديالنا on ne consomme pas les mêmes quantités d'aliments. يعني كل حاجة كيكون عندها واحد la quantité différente. Donc, nos aliments sont des mélanges de substances organiques et inorganiques minérales. Yani, qu'est-ce qu'on va comprendre? Les aliments sont de deux natures différentes. Donc, la première, c'est de nature organique. غادي نعرفوا شنو هما les substances organiques et inorganiques ou la minérale. يعني معدنية ou عضوية. C'est bon? Alors tout d'abord, on va commencer بهاد المواد العضوية ولا les substances organiques. Alors qu'est-ce qu'on veut dire par substance organique? Donc constitué d'éléments اللي هما الكربون فيهم الموليكول de carbone. Bien sûr هنا دخلنا في la composition chimique. Donc فيه الكربون, l'hydrogène, l'oxygène et l'azote. Alors les substances organiques sont les glucides, سكريات, les protéines, les protéinettes, les lipides, دهنيات et les vitamines. Donc هادو هما les substances organiques bien sûr qui sont caractérisées par leur formule chimique riche en carbone, hydrogène, oxygène et l'azote. ندوزو دابا les substances inorganiques ou les substances minérales يعني المواد المعدنية. Alors ils ne contiennent pas de carbone ما كيكونش فيهم الكربون يعني هذه هي la différence. Et là سولكم البروف ديالكم شنو هي la différence entre les substances organiques et les substances inorganiques, c'est l'absence des molécules de carbone en ce qui concerne les substances inorganiques. Alors les substances inorganiques sont l'eau et les sels minéraux. Voilà. L'eau et les sels minéraux. C'est bon? Donc هادو هما المواد المعدنية. Donc tout d'abord, غادي نشوفوا les substances organiques. Donc هادوك les glucides, les protéines, les vitamines اللي هضرنا عليهم. Donc غادي نشوفوا كل وحده بوحدها. Alors tout d'abord, donc les substances organiques, عندنا les glucides. Donc les glucides ولا هما سكريات. Donc nourriture énergétique utilisée pour le corps par le corps pour produire de l'énergie. On les trouve dans les fruits, les pommes de terre, les miels, etc. Alors هاد السكريات علاش قلنا une nourriture énergétique. Par exemple, ملي كتحسوا بالسخفه ولا كتحسوا براسكم عيانين كيقول لكم خذوا شي حاجه تكون حلوه. دونك هاد السكريات كيعطيكم لينيرجي يعني كيعطيكم الطاقه باش تقدروا انكم تكملوا النهار ديالكم وما تبقاوش حاسين بهذاك لا فاتيك. دونك او كي ياخذهم لو كور ديالنا bien sûr pour produire de l'énergie باش تعطينا الطاقه ونبقاو واقفين. وكنلقاوهم في لي فروي في لي بوم دو تير كنلقاوهم بيان سور حتى في لي ليغوم كنلقاوهم في الميل. دونك الميل معروف باللي حلو اكسيتيرا. كاين بزاف ديال الاغذيه اللي كيكون فيهم سكريات. دونك هاد السكريات كيتقاسموا لينا بزاف ديال يعني دوطخ تيب. دونك الجليسيد كنلقاو فيهم دوطخ تيب. Premièrement les monosaccharides. Alors فين ما تسمعوا شي حاجه فيها مونو عرفوها راها يعني une seule molécule يعني individuelle.
c'est bon. Donc monosaccharides sont les glucides les plus simples. Voilà, هما السكريات البسيطة. Donc عندنا l'exemple de glucose, du fructose, الجلاكتوز. هادو واحد الانواع ديال السكريات. دونك glucose كنسمعوه ديما وكنستعملوه حتى في حياتنا اليوميه، كيستعملوا الامهات ديالنا في الحلوى، في لا باتيسري. دونك كاين عندنا الجلوكوز، فريكتوز كيكون في لي فروي، الجلاكتوز. هادو كلهم سكريات بسيطه. دونك فيما تسمعوا او تعرفوا راه كنهضروا على ان سكر. دونك هادو لي مونوساكاريد. دوزو دابا لي دي ساكاريد، لو دوزيام تيب. الوغ دي فيما كيكون عندنا دي ça veut dire deux molécules. Donc les disaccharides sont formés de deux molécules de monosaccharides. Donc elle est plus complexe les monosaccharides puisqu'elle est constituée de deux molécules de monosaccharides. Yani elle est constituée de deux molécules de sucre simple. L'exemple est le maltose. Alors le maltose هما deux molécules de glucose. Yani glucose زائد glucose كيعطينا المالتوز. عندنا اللاكتوز. هاد اللاكتوز كنلقاوه في الحليب. دونك اللاكتوز هو واحد لا موليكول دو غلوكوز بلس الجلاكتوز. دونك غلوكوز بلس galactose كيعطينا اللاكتوز. اي عندنا الساكاروز اللي هو غلوكوز بلس فركتوز. دونك خاصكم تعرفوا بلي هاد لي دي ساكاريد ولا هاد لو تيب دي غلوسيد كيكون فورمي دو دو موليكول دو مونوساكاريد. Alors ندوزو لاخر اكزامبل سي لي بوليساكاريد. بولي ça veut dire بزاف، يعني عندنا بزاف ديال لي موليكول. دونك sont formés de plusieurs molécules de monosaccharides. يعني ils sont constitués من واحد l'enchaînement ديال هاد لي sucres simples ديال لي monosaccharides. عندنا deux exemples اللي هما l'amidon اللي هي النشا ولا سيلولوز. الوغ النشا كنلقاوها بزاف في الخضار، كنلقاوها في لاريكو، كنلقاوها في الروز، كنلقاوها في لي بوم دو تير. دونك l'amidon وكنلقاوها في الخبز. دونك l'amidon غادي نهضروا عليها ان شاء الله بزاف في لي زيكسبيريونس الماجين. ولا سيلولوز هي واحد البوليساكاريد اللي كيكون عندنا ستوكي في لو كور ديالنا وعند لي زانيمو. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي ديال لي سبستانس اورغانيك في لي غلوسيد. Alors ندوزو دابا لي بروتيد. دونك البروتيد اللي هما البروتيدات ولا البروتينات. Alors les protides sont des aliments bâtisseurs. شنو هي bâtisseur؟ c'est-à-dire ils constituent le corps ديالنا. يعني كيقول لك ديما خذوا البروتينات راه مزيانين العضلات، مزيانين لو كور ديالنا. دونك ils sont des aliments bâtisseurs utilisés pour le corps pour la croissance. Voilà كيساعدونا على النمو et le renouvellement des cellules يعني وتجدد الخلايا. C'est bon? Alors les protéines se trouvent dans les plantes. Exemple l'haricot, la viande, poisson, les œufs. Donc كنلقاوهم في les plantes وحتى chez les animaux. ديما كيقول لك كلوا اللحم حيت فيه البروتينات، كلوا الدجاج فيه بروتينات، كلوا الاسماك فيهم بروتينات، كلوا البيض فيه البروتينات. دونك فوالا وكنلقاوهم حتى في واحد لو تيب دو دي بلانت. الوغ هاد البروتيدات هادو حتى هما فيهم ثلاثه الانواع. فيهم لي زاسيد اميني ولا الاحماض الامينيه. ديما كنسمعوا هاد الاحماض الامينيه. دونك هما لي بروتيد لي بلو سامبل، هما البروتيدات اللي لي بلو سامبل. دونك غادي نفهموا بلي هاد لي زاسيد اميني هما كي فورم لي بلو كومبلكس. من بعد عندنا لي بيبتيد، البيبتيدات. الوغ لي بيبتيد سون لي شين كور داسيد اميني. دونك واحد لا شين داسيد اميني. دونك اسيد اميني بلس ان اوتر بلس ان اوتر. دونك ان بتي نومبر داسيد اميني غادي يعطينا البيبتيدات، لي بيبتيد. اي ديرنييرمون لي بروتيين. ديما لي بروتيين هما اللي كنهضروا عليهم. et vous devez savoir que les protéines هما les plus complexes. donc هادو sont de longues chaînes d'acides aminés. يعني فيما كتكون عندنا une longue chaîne d'acides aminés donc كتسمى لينا بروتيين. سي بون جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي دي بروتين. ندوزو دابا لي ليبيد، الدهنيات. دونك الدهنيات ديما كنسمعوا بلي الدهون خطر على الصحه ديالنا وكي سبوا لينا لوبيزيتي السمنه ايتو، ولكن راه حتى هما اون دوا لي كونسومي حيت عندنا واحد لي سيلول في الكور ديالنا كي زون بوزوان لهداك لو ستوك ديال الدهنيات واخا، ولكن بيان سور il faut pas abuser. alors les lipides aliments énergétiques حتى هما كيعطيونا الطاقه في حالهم. شنو اللي قلنا فيهم لينيرجي؟ سي فو رابلي هما لي glucides. دونك السكريات كيعطيونا لينيرجي، حتى الدهنيات كيعطيونا لينيرجي qui se trouvent dans les plantes et les animaux. l'exemple النوا، huile de beurre، les matières grasses. دونك اي حاجه كتكون فيها الدهنيات كيكون فيها الزيوت راها عباره على لي ليبيد ولا الدهنيات. لي نوا دونك غادي تلقاو كاع هذوك المكسرات بيان سور. الا شديتو واحد لي نوا وبقيتي كتدق فيها دونك ملي ولا كتفروتيها غادي تخرج لينا الزيت. دونك هادو حتى هما كيتكونوا لينا من زيوت ولا لي ليبيد. دابا غادي ندوزو للدوزيام تيب دو سبستانس. عندنا لي سبستانس انورغانيك. شنو قلنا ابروبو دي سبستانس انورغانيك؟ هما لو،
او لي سيل مينيرو. دونك غادي نشوفوهم دابا. لو بيان سور كنعرفو ما كاينش شي واحد ما كيعرفش الماء، دونك سي لا موليكول المهمه بزاف في حياتنا. دونك لا موليكول داش دو زوا دي لا فورمول شيميك. الوغ خصكم تعرفوا بلي الانسان في لو كور ديالو دونك il est composé de 65% d'eau. هذا فوليوم كبير، يعني ان الماء كيكون لنا 65% ديال الجسم ديالنا، يعني لو omniprésent كنلقاوه ديما. Alors les plantes à plus de 85%. يعني اما النباتات خلاص راه كل نبته كتكون غنيه بالمياه، دونك فيها 85% ديال de l'eau. Alors l'homme doit boire au moins 1,5 litre d'eau par jour. دائما كينصحونا الاطباء و لي نوتريسيونيست ايتو باش ناخذوا واحد الكميه اللي مهمه من الماء équivalent à 1,5 litre d'eau par jour. ou le reste كناخذوه في الماكله ديالنا. دونك كناخذوه في لي زاليمون، كنلقاوه في لي فروي، كنلقاوهم في لي فروي لي ليغوم اكسيتيرا. دونك هذه راها واضحه. alors les sels minéraux الاملاح المعدنيه. دونك les sels minéraux existent dans les organismes de l'ordre de plusieurs grammes. دونك كناخذوهم بواحد الكميه اللي كتكون محسوبه، دونك ما كنلقاوهمش بكميه كبيره ولا وافره، دونك كنلقاوهم بكميات صغار quelques grammes. Alors ils sont formés de calcium. donc الكالسيوم ديما كيقول لك الكالسيوم كنلقاوه في مشتقات الحليب ايتو. دونك الكالسيوم حتى هو ان اليمون باتيسور مزيان اللوس ديالنا، مزيان لو كور ديالنا. كنلقاو لو صوديوم، المغنيسيوم، الفوسفور et le potassium. Donc هادو bien sûr sont des molécules ou là plutôt des sels minéraux. Donc on est arrivé à la fin de cette partie. Donc c'était un petit rappel. Donc je faisais les substances organiques et on a vu les substances inorganiques. Donc on est arrivé à la fin de cette vidéo. N'hésitez pas de vous abonner. J'espère que vous avez compris et bonne chance à tout le monde.